Олохпут бүтүннүү Дом-2 уонна хас биирдиибит ити шоу персонажа буолла. Куһаҕан урут-уруккуттан тарҕанара биллэр этэ. Даҕаны маннык элбэх куһаҕан баарын биллэн туран бэйэлээх бэйэбит кыайан сэрэйбэт этибит кырдьыгар. Алаастан тахсыбыт буолан син сиэрдээх этибит маҥнайгы кэм куоракка кэлиибитигэр. Онтон бу квартираларга хаайыллан олорон дьэ бэйэлээх бэйэбит сирэйбит ханан да көстүбэт гына бутуллан бэйэбит бэйэбитин умнан кэбистибит бу аҕыйах сыл иһигэр. Эн болҕомтон ыһылынна, эн үчүгэйи куһаҕаны кыайан араарбат буолбуккун өйдөөн да хаалбатын, эн риэлтордыы да сатаатын, эн үрдүнэн хамныыры хамнаабаты боруобалаан да көрдүн уонна тулалыыр эйгэҕиттэн ырааппакка, көннөрү хайдах кэлбиккинэн киэн туттар, түөскэ охсунар кураанах киһи буолбуккун. ТикТокка тахсар солута суох видеолары часто көрөр буолаҥҥын суолталаах уонна суолтата суоҕа диэн араарбат буолбуккун. Эйиэхэ наада түргэн уонна күлүүлээх, эйиэхэ наада солута суох уонна бүрүнүүлээх. Эн ипотекалааххын. Эн кулут буолан сылдьаргын араастаан ааттыыллар бары. Эн былыр үйэҕэ бэйэҕин умнубутун, хаста да арахсыбытын, олоҕун баҕарбытын курдук барбатаҕыттан абыраргын да умнубутун. Эн ким буоларгын үрдүнэн аннан уон этте ааскар син билэр этин кимгин. Онтон билигин кэлэн эн ким да буолбатаххын эн көннөрү контент таратар биологическай массаҕын. Оннооҕор хотоммутугар турар сүөһүлэр диетология курсун атыылыахтарын сөп эбит. Билигин кэлэн дьон кыайан аһыырын да билбэт буолбут эбит. Баһаалыста миигин ырыартар, оччотугар олоҕум табыллыа диигит даҕаны ханан баар этэй дьолгут ол ырыган сылдьар кэмҥин ылан көрдөргүн. Аны тугу да сатаабат дьон подписчиктар элбииллэрин баҕаран өрүү ыксыы сылдьар буоллулар. Урукку кэмин курдук кыайан улахан суолталааҕы тутан айаан таһаарбат буолла. Дьону өрүү күллэриэххин наада эбит диэн хайдах кэм кэлбитин өйдөөн солуута суохтан атыны кыайан уһулан айан таһаарбат буолла дьон-сэргэ. Аны ол быыһыгар сылдьан тугу да бэйэлэрэ кыайан айан таһаарбат дьон көрүлүүр күннэрэ туолла. Мин оҕо эрдэттэн кыайан тыл эппэппин, суруйбаппын, айбаппын да тугу даҕаны эрээри хобуоччулууру дьэ таптыыбын. Ханна эмитэ, ким эмитэ биир сыыһа-халты халды оҥордун эрэ, ону хобуоччулаан таһаарарым мин аһылыгым, мин ол оннуктан дьэ кырдьык үөрэбин уонна астынабын дииллэр ити араас буолар буолбат пабликтар админнара. Эр дьоннор бэйэлэрин икки ардыларыгар кыайан быһаарсыбат буоллулар. Көнөтүк бары, барыта видеоҕа устуу, барыта кэтэбил да дьарайыы хасса да туран эн ким төлө барбытын эрэ көрө охсоорогун арыйаҕын ватсапка группалара, инстаграмҥа страницалара уонна киммит бу сырыыга ньиэрбэтэ быһа барбытын билэ охсоорубут баҕа санаалыын дьанырыкпыт. Ити дьиикэй тэтими сырсан, ити дьиикэй тэтими сырсан, солута суох элбээн таһынан барда. Онтон туһата суоҕу өрүү көрүү, киһини бэйэтин туһата суохтук толкуйдуур гына оҥорорун умуннубут. Эн бу күҥҥэ диэри оҥорон кэлбит майгын суолтата суох, эн мээнэҕин диэн дьону ис-истэриттэн сотор күннээх-дьыллаах буолулар бары. Оорут үчүгэй да буолара, телефона суох олорор эрдэхпитинэ, хас биирдиибит мин диэн этэ. Хас биирдии силистээх сирэйдээх киһибин дэнэр этэ. Онтон билигин хобуоччулууртан ордук атыны кыайан араарбат бэйэлээх боруоста ньаҕайдана иннэ-кэннэ биллибэт ньаҕара кэмэ буолла. Дьон аҕыйах хонук билсээт, фотосессиялыы бардылар. Уонна сыбыс-сымыйалаан дьол туһунан инфокурсу, постары атыылаары хаһатыыр буолулар муннук аайы. Бары-барыта омун уонна ситэтэ суох, бары-барыта албын уонна кырдьыга суох. Бу маннык олорхо олорорбутуттан дьоллоох дэнэрим боло да ама кэлэн. Дьоллоох телефона суох киһи буолбатах да түмүгэр кэлэн. Эбэтэр төрүт социальнай ситимҥэ олорбокко көннөрү дьыалатынан эрэ быһаарсар киһи буолбатах дуо? Дьол чуумпуну сөбүлүүр. Онон дьолу көрдөрө сатыыр дьону көрдөргүт чахчы ыйытар буолун. Бу киһи тоҕо дьолун барыларыгар көрдөрөр буолбутун. Көрүҥ кимнээҕэр дьоллоох дьон уу чуумпулар. Биир оҕотун, биир чугас киһитин хаартыскаҕа түһэрэн таһаарбаттара көрүҥ ээ. Көрүҥ, сахалар саамай ситиһиилээх дьонун, саамай түспүтүбүт, ууга-уокка уһаарыллыбыт дьоммутун. Ким эмитэ тус бэйэтин олоҕун ойуулаан таһаарбытын көрбүккүт туо ама кэлэн. Тоҕо диэтэр үлэһит дьоммут социальнай ситим матырыйаалларыгар наадыйбаттар төрүт. Кинилэр атын эйгэ сылдьаллар. Кинилэр, кинилэр үрүҥү хараны араарар буоланнар билэллэр бириэмэлэрин туохха барыылларын. Бэйэҕин, бэйэҕин акаары оҥороргуттан ордук улахан аньыы суох. Ол иһин баай дьоннор төрүт туттубаттар, солута суох материалларынан өйдөрүн-санааларын сынньыбаттар. Киһиэхэ бэйэтин чөл өйүттэн ордук күндү уонна күүстээх суох. Киһини киһи гынар бэйэтин бэйэтэ толкуйдаан оҥорбут толкуйа. Ол инстаграмҥа араас шулердар атылаабыт материалларыттан буолбакка. Эн эмиэ кинилэр кииккэлэригэр киириэххин сөп эбит. Тохтот, бу илиигэр сыстыбыт телефона баһатын киэр гынын. Ол арыгы дьайыытан ырык буолуо диигит то эбэтэр атын наркотик. Суох, саамай дьарайбыт. Саамай билигин биһигини сиир бу илиибит тутар телефона баһата буолар. Батахпытыгар сүүрэ сылдьар кэскил оҕолорбут төрөөбүт тылларынан толкуйдаабат буолахтарыгар дылыта бабааһал дьатта хас биирдии дьиэ иһигэр баар иллээх эйэни барыбытыгар. Телефону туттара хонтуруоллаан, олох наадаҕатыгар арыйар буолун. Кинигэ тааҕын, үчүгэй подкастарда истин, өскөтүн ити дьарай аппарааты бэйэҕитигэр эрэли күүһү улаатыннарбат буоллаҕына киэр гынан, утуйаргытыгар араары наадаҕатыгар эрэ туттун. Өйдөөн, аһара элбэх информация киһини сотор. Киһиэхэ бэйэтигэр эрэли өлөрөр. Ханнык да наркотик итинник түргэнник киһини алдьаппата кырдьык. Ханнык баҕарар арыгыттан күүстээх. Бу телефонтан кутулла турар, тохтообот, солута суох информация буолар.